Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj mus nrog lawv dob nplej na yom, tuaj nrog dob nplej ces tuaj mus txog tom tej teb no ces xyoo no ces lawv muab cog qos tag nrho li xwb na. Txhia xyoo ces ua pob kws xwb, tab sis tsaib no rau xyoo no ces muab cog qos tag nrho mas ntau li ntau xwb na. Tsaib no cog tab sis cog tsis ntau heev npaum xyoo no, xyoo no ces cog ntau tiag tiag li os. Muab tej no cog tag, ces cov liaj no ces tshuav lawv ib tsw ces lawv muab rov ua liaj xwb ho. Liaj los kuj twb zoo zoo, twb ntsuab ntsuab lawm thiab. Xyoo no los nag ntxov ntxov ces kuj ua ntxov ces twb ho zoo zoo thiab na. Pem tej luag liaj ib ncig no rau tim roob no ces cog qos tag nrho xwb na. Xyoo no ces pob kws ces ua tsawg lawm xwb na yom. Ces sab tom no, sab tim no na puav leej yog lawv liaj tab sis lawv muab cog qos tag lub tiaj sab tom no na yom. Xyoo no ces lawv muab ua qos tag xwb na. Txhia xyoo ces lawv ua pob kws ces kuj zoo zoo kawg tab sis qos zoo zoo qis ces nim no ces lawv muab ua teb qos tag nrho xwb na. Cog qos ntau li ntau xwb mas pob kws ces ua tsawg lawm na yom. Zoo nkauj heev li os, qos ces twb pib txhawv zom zaws thiab na. Sab ntawm no na, liaj xwb tab sis lawv tiaj lawv muab ua qos tag nrho na yom. Zoo nkauj tiag tiag li os, tus yees rau puag tim roob no lawm xwb na yom. Tej no ces zoo nkauj heev li na, qos mas zoo tiag tiag li na xyoo no na. Saum no mus tshab plaws rov los rau puag tim no ces puav leej yog qos tag nrho na. Qos li qos xwb, twb txhawv txhawv lawm, ntau li ntau xwb. Qos quaj qees tej niag tiaj hauv no lawm xwb lawm. Tod sab lub tiaj tod cog tag sab tiaj tom ub, lawv cog ho daim teb dub dub rau sab puag tim lub roob tid los yuav qos tag nrho li thiab. Xyoo no cov Hmoob mas yuav noj qos xwb tsis noj mov, tsis ua nplej li, tsis ua pob kws li, tsis pub npua tsis noj nqaij li thiab no, yuav noj qos no. Muab tej teb no ua qos tag nrho li tag nrho xwb. Ntuj, hnub no tuaj mus nrog lawv dob nplej na. Tuaj txog tom lawv tej qos no ntuj, qos ntau li ntau, xyoo no cov Hmoob mas ua qos li ua qos xwb. Ntau li ntau tiag tiag li xyoo no na. Tuaj txog saum no qos li qos thiab, pob kws tsawg, nplej tsawg, cov Hmoob noj qos tsau xwb no. Ua xyoo no mas ua qos tag nrho li tag nrho xwb, pob kws ces li no lawm xwb. Peb tej teb chaws nyob kem kem khiab khuab khuab luaj xwb, yug tau tub tau ntxhais thiaj tsis zoo nkauj zoo nraug. Tuaj txog lawv daim teb nce toj rho kuv tuaj txog kuv sab sab li os. Cov Hmoob xyoo no ua qos ntau xwb, nplej thiab pob kws ua tsawg tsawg no xwb no. Nram no kuj yog pob kws thiab, pob kws thiab nplej me me pem no xwb, nrad ces qos xwb. Me nyuam poj ntxoog os, kuv tus hluas nraug lawv qab, kuv tsis tau. Tso YouTube los. Nej daim niag teb nce nce toj kuv sab sab li os, tuaj txog kuv ua so ib pliag rau lawm. Tab sis peb tej teb chaws no toj roob hauv pes siab siab, toj roob hauv pes khuab khuab luaj, peb tej tub tej ntxhais ntshe tsis zoo nkauj zoo nraug, thiaj tsis muaj txiv yuav tsis muaj poj niam yuav. Tab sis nplej pob kws thiab qos mas ho zoo them los. Es ntawm no yog peb tus me ntxhais tsis tau muaj txiv os, los hais lus rau no saib. Kiag kiag no kom peb muaj siab dob nplej ib hnub. Os, tsis yog dob nplej os, dob nroj xwb, tsam muab nplej dob pov tseg tag lawm. Tom no thiab tshuav ob tug me npawg, cov me npawg tom no tsis tau muaj poj niam. Yog tias nej muaj cov ntxhais tsis tau muaj txiv no ces ho los tiv tas na, saib seb Meb Dooj. Nyob zoo os. Keem, nyob zoo os. Peb cov me tub no txaj txaj muag, nyuam qhuav hlob txaj txaj muag na, Maiv Xaws. Nyob zoo os. Na, tus nram no mas luag ntxhi li luag ntxhi xwb zoo nraug kawg na. Peb cov me tub no zoo nraug na, puav leej tsis tau muaj poj niam li. Nej leej twg tsis tau muaj hluas nraug no ces ho tis tas na. Koj tus Face hu li cas Maiv Doo? Koj tus Facebook hu li cas? No, tus tsuas los hais rau hov. Tus tsuas. Yog nej txaj txaj muag txhob txaj txaj muag. Maiv Xaws, koj tus Facebook hu li cas? Qhia kiag mas. Ces nej txaj muag lawm Maiv Keem. No, kuv nrog nej nrhiav hluas nkauj na has. Cov no tseem txaj txaj muag nyuam qhuav hlob no xwb na. Yog tias nej leej twg nim no xav paub no ces ho tis tas rau kuv, kuv mam qhia na. Lawv txaj txaj muag lawv tsis kam hais lawv tus Face rau no na. Hnub no coj lawv tuaj nthua nplej os. Cov tub cov ntxhais no, cov nyuam qhuav hlob tseem txaj txaj muag li no. Es leej twg nyiam raug ces ho tis tas rau kuv, kuv mam qhia rau nej na. Nyob zoo na, hnub no peb mus dob nplej lawm os. Xyoo no nag los los ces nplej tsis tshua zoo heev na. Peb tej teb chaws ces toj roob hauv pes kho siab zim li no xwb. Toj roob hauv pes khuab khuab luab os. Tsam no peb dob kab tim no nto luag ces tav hlo lawm peb yuav mus so. Npua kiag pob kws ua ke ntawm no thiab. Lawv los mus zom zaws, nyob los mus dua pob kws ci noj. Pob kws muaj muaj pob siav siav zoo ci noj zoo ua ncuav lawm. Qhov nplej no kiag kuj zoo thiab cas cuag nkaus tsis tshua fab heev sub na. Peb los so lub tsev no na. Cov pem no pheej los dua pob kws mus ci noj su na, peb tsis muaj mov tuaj ua su es los dua pob kws ci su xwb a. Zaum no twb tshaib plab ne, yuav ua cas tos pob kws thiab cov nplej no siav es mas twb tshaib tshaib plab los tsis ua teb ntau thiab ho pheej cog qos ntau xwb, nplej thiab pob kws li no xwb yuav ua cas ua yoo txog nplej pob kws siav. Tsis muaj mov noj ces nyias los mus xawb nyias zaub thoob teb los hau noj xwb a. Cov no tsis muaj mov ntxuag li, hau zaub xwb, nyias dua nyias pob kws coj los ci ua su xwb tsis muaj mov noj li a. Tias peb tus me naib no tuaj ua teb peb tsis muaj mov ntim tuaj, ob lub pob kws ci no ntshe tshaib tshaib plab tuaj ua teb hnub tsis quaj thiab lauj yom. Peb tej teb chaws no toj roob hauv pes zoo zoo nkauj li no thiab xwb na. Na, puag tim lub roob no ces ua ib daim teb tim no ces lub tsev tim no thiab na yom. Nram no ces yog rau nram peb lub nras liaj na. Tsev ces nyob hauv rau hauv no lawm, thaiv lawm ho nram liaj pov li no na. Deb deb heev. Tej nram liaj no mas tej ntug liaj no ces pom pom ntawm tej no yog qos tag nrho xwb no, xyoo no cov Hmoob yuav ua qos xwb tsis ua mov noj no ces ua tsawg tsawg xwb ces thiaj tshaib tshaib plab tuaj ua teb no tav su no los tsis muaj mov noj tseem los ci pob kws noj, xawb zaub los hau xwb na. Hnub no peb sab tsawv lawv tsis pub peb so li as, lawv coj zog nruj nruaj li zog peb tsis kam tuaj pov zog pab. Tshav ntuj nrig, toj roob hauv pes kho siab zim xwb cas tsis hnov kab nqos tsis hnov kab quaj li as, xyoo no tseem ntxov ntxov kab. Twb tsis faib mas yog peb dob ib hnub tsis txawj tag li. Hnub no xav tshav tshua kub, yog tshav kub mas ntshe peb ntshe kho siab os. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg thiab, tim tej no roob zeb roob tsuas xwb tab sis nej tuaj nkag tim no muaj qhov tsua zoo nkauj lawm. Thaum twg muaj sij hawm mas coj nej mus saib os. Peb teb chaws no tseem yug yug npua de zaub npua kawg. Tsis muab tseg ces ib chim ces nyias tau nyias dhia cov tsov caum ua tag nrho ces lawv tu nrho lus ntawm luag teb ua tag ces nyias dhia nyias yog cov caum caum lawm. Yog tsov raws xwb. Nyob zoo na, tsam no yuav tsaus ntuj tes peb dob nplej tag lawm os, peb nthua nplej tag lawm na, peb tseem los piav, tseem los zaum piav leej cov huam ua si ntawm ntsuag teb no ces ib pliag yuav pais mus tsev lawm. Yuav tsaus ntuj ces tshav ntuj twb ntab hav puag nram hav lawm lauj. Lub tim no yog peb lub roob Tuam Sab no na. Mus tsev lawm na. Peb nyob pem toj siab ces yug qaib yug npua coob coob ces tsaus ntuj no ces ua nra qees ib leeg ib kawm zaub npuas mus xwb os. Thiab na, peb tej toj roob hauv pes zoo li no xwb. Saib mas kuj zoo nyob tsawv thiab. Tshua li no na. Ces nrog peb pais mus tsev, peb tuaj ib hnub hauj lwm li no ces os dob tag ces nplej ib hnub hlob zuj zus tuaj lawm. Kho kho siab yawg, tshav ntuj ntab hav vos kho siab zim xwb os lawm. Huab ntxov tsawv puag tim qab laj. No, tsam no peb rov qab los txog no na, tshav ntuj ntab hav tag lawm ces pom qos zoo nkauj tiag na. Xyoo no peb teb chaws no mas cog qos li qos, daim teb puag tim qab roob tid mas puav leej yog qos tag nrho li tag nrho xwb na. Xyoo no mas tsis ua pob kws ib qho li mas qos li qos xwb lauj. Qos li qos, deb deb ces rub los pom li no xwb na. Zoo nkauj tiag. No, nim no ces qos twb chiv txhawv no na, zoo nkauj kawg li na. Xyoo no ces peb teb chaws no ces lawv cog qos ntau tiag na. No, los txog peb nram zos kho siab zim xwb na. Los txog ces tshav ntuj twb dhau zos tag lawm, pom nram nra liaj zoo li no, tej roob hav zoo no xwb na. Ntawm no ces saib ntsoov rov mus rau tim peb tsev na yom. Saib ntsoov rov mus rau tim peb tsev tim zos na yom. Zos ces nyob tim no rau sab puag tim ub, thoob plaws rau nram no rau puag tim tej roob tid tab muaj ntoo thaiv tag xwb os. Ntawm no ces sab tim vaj no ces cog pob kws li no xwb na. Peb tej zej zos ces nyob rau toj roob hauv pes zoo li no xwb os.